owe kimi atumta rapchari asong along kachira puna kinangso athema pini awe mi atum si pina owe ban manji mate pini awe mi atum si mo kibangji e pranga pangke Karbi Anglong Autonomous Council nang chari ji kardom element chondrosi nopi aframsi and Karbi light kalang ala dona phan kardom pajere klo kardom ani bangta nang lituma phan isi akenang so beta na keban pipong lasan thotsi pini la thotsi tami nang lituma phan isi akenang so beta na keban pije phan si nomneli chesi kitang nomneli nang kahumi kebang lake Bharatiya Janata Party is Karbi Anglong asai hemalong dak BJYM Amepu Jiten Bey ake hai along sineli non nang kahumri ponitam ilitum chethan nam nang rapchari asong ake dak Karbi Anglong alam jong si chethan nam latang te dak ruling government lake Bharatiya Janata Party dak PSLC dolo Congress dolo nason thang thang SDC CPIML kapre kalong dolo nasi owe kimi atum sitami intang clean pen rapchari asong long ke dodon ake nangso kopia pot lok latang te rapchari asong long si det kachari ji aja kong long ji nason si da bangsa aja kong kelong ji phan protang te dak akenang sot arpu mate ladak la kikhi dunia phan posita me isi arpu akenang sot chena nasi la bangso arpu alam nyong si litum je thandam protang te state along mate Assam along ria long alam nyong si je thandam mate Assam ang kang along dak ilitum ST morcha pen posita me ba mohila morcha long sita me BJP atum state along arpu kepek pon dolo ilitum Karbi atum phan nason thak pinpur pon me ilitum non state morcha Assam along ame pulake abare MP Horen Singh Bey lapen non herjong sitami ke soptimung alang liphan sitami vice president dakalang liphan ST morcha Assam along arpu pek pon nason thak si newly born teronpi alang liphan sitami mohila morcha alang ke kongchun bang pila phan ke non bang ke akimi arpu pek pon lake vice president nason thak ke dam tang apor alam jalang nam rotang te parents body along vice president arpu abare EM roton teron sitami arpu cepalong dun tebon sitami Bharatiya Janata Yuva Morcha mate Yuva Morcha alam bangke Karbi hipen nili kachingya teng rotang te kecheng si mate la first lo kecheng si aparman Jiten Bey ake hain lo arpu cepalong dun ceng bang kilo mate alang liphan si arpu pek pono asi kecheng si na liphan congratulation thank you na liphan choro lo la bangso ang hoy la bangso arpu cepalong dun thai pot na liphan choro lo kecheng si bangke alang lipen Bharatiya Janata Party rapchari asong alang ya journey koson lo bangsa puthak sikami chingki chithan ponji anpar tami ilitum rarasa kitlemji plotante rapchari asong long dovek nengjiba la penilitum hamphang song long nalang li dodon tami te bonse tami alang li rapchari asong long pensi khei long ria phan alang li ke klem pije phan ka chese pon padolo la so jok alang li Bharatiya Janata Party Dakar Karbi Anglong long jong silang bang plotante alang like Bharatiya Janata Yuva Morcha is Karbi Anglong lo amei phar pu khibom la pusona porhut Karbi Anglong chot kali Assam ang kang along prejam along ria along sitami prejam district along sitami Bharatiya Janata Yuva Morcha ajakong kechepang tangje phan alang li phan dun mei phu arpu state government mate dakla state along arpu nor bangke alang li phan arpu pipon lo nasi lahai hui puthang li chingki chitham pon po nasi kecheng si nangli non Dakar Karbi Anglong long si nangli BJYM ami pukhi bom la pusala porhut nangli phan state along sita me la ana pukithe nangli pek pon apen Karbi Anglong pen kenangli fransi first lo kecheng si apan flow nangli BJYM dun me phar pukhi dun long nasi nangli ko an ning arong lo la pen nangli ko pisi puji la sotha fransi any Karbi life kelang ara ratum han nilihin pen kelang dun apot churolo apa nanti tum sudah meladak nanti tum office long nanti kamu report nanti tum pun churolo lalu isi akimi responsibility karena akimi experience kita melong ko la support nili excited lo lapen aku josi langdam lo kurutang te nili dak is Karbi Anglong district long bangke Bharatiya Janata Yuva Morcha arpu mate atarmang ke kijutik lo ningkan ke thom apan se isi arpu bang kiti sita me non non le ningkan pli anda ke chok tu lo la da district president dobong 2021 26 November pen non pu an lo yo mochik lu an lo pote ningkan kita ke chok tu po la sila lo eson pen mangera puta kijut chota lihat abat tu lo
la penala puna state committee long tome akimi mai pu na packet ben non lage la committee ka che form long se nilipan na kon no la se nilipan bi pot tong nang ke pon ne la pon ne jini ne ta hoitu nili performance ta lang lo la pen itung ka che hon dak Karbi Anglong Mas council sen dr tudira mon hansar hejumita dolo an pada dak adak Juwa Morcha Assam Pradesh samai pu khai Rakesh Das ahir jumita dolo pendak MP sar ahir jumita dolo khai Omar Singh Kiso sar ahir jumita pendak East Karbi Anglong District Committee amai pu khai Roden Killing ahir jumita dolo la sebenarnya to ahir jumita adopsi ni non ke ada dun mai pu Bharatiya Janata Juwa Morcha Assam Pradesh lo man pelong dulu Ratchari asonong owe kimia tung kacerap dun akenang sok ko anlo lapen nangli hin pen kopi MSSC PG as a youth nangli Ratchari along klam along youth atum participation mo ke akenang sok do pu ni limata atema youth atum non akai lapen aprat prang akai owe ban lapen owe kimi si so si combination doan si Ratchari stame mane choklin pen etum anjab aprang na munji atema aprang owe atum ideas la pen non dobom non akai apirthe koson si doboma atema non akai ke si digitally advance apirthe bena la pen yud atum mentally strong la pen physically strong do la so join se yud atum participation ta akanam sabdo apen non kai bange educationally ta non bange advance ke onglo ben ke charli ta do la ke ta do lo la se aprang atum ta do lo apen non ho kimitum non apirthe aprang atum ala idea combine pen jong se tum Ratchari along ta jong se dolo prutang te anute itum la expectation so bange tum palik dam unpo se ni mathal hai la se o kimi tum participation bang ka nang sot ni nangi phan naksona por ke behut nang ka jut kan tum balo nangi comment tu arta pensi nangi Bharatiya Janata Party Ratchari asamlong kache pau tum lo nangi jasmet pangke dak social organization hamphang somlong la nangi claim to da chok stambi la pusona por hot nangi Ratchari asamlong si ban no ma pen nangi hla kitching hot pen nangi mephua ang hoi che palong no mate mephu kibong no BJYM Dakar Benong Karbi Anglong komite long lapen no pan kenali pan state long sinang dun mai par ku ke palong dun an labang so journey asap so na chi sare gima ako lo la so journey lam jong se share ji protang de aprang se ke le BVP lam ta nam se share nong ji te mane le da students organization lo BVP Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad lage India apirthe long mane ke banna students organization la pena phai ke ona students organization lo nilha da dak se ni kengkam se jodu no kang 2000 most probably 2013 nom se ni pu chelang du no school life ma college life tam no kan college life lo 2013 nom ben on most probably that pen anga parliamentary election ke 2014 ke dopte lo modi system nang hai ke lo prime minister naman pe lo that BVP long dobom ar fus tame kapre kang deng ta neli deng mong ha ke chengsi bang ge fu unit secretary ta man lo kapen phi bang ge BVP Karbi Anglong district long convener ta keman cheng ke nili han lo phi angko isi vibhag ko isi zone banai tu de apang no gaw vibhag kulong se do phi bang ge duita Karbi Anglong ta hini district ko long se isi vibhag ko selam le la data nili Karbi Anglong vibhag long ta convener nili han ka chengsi lo kapen klem bom no api bangge Nehru Yuva Kendra Sangathan pudo under the Ministry of Youth and Sports so ministry kan sila NYKS bang gitu lo la that's the nili National Youth Volunteer ko nili hotak cerap lo la penapi club penen activities ta nili la posi klem bom lo tapi yang ke BVP pen that lo ayat lo ke la dak Yuva Morcha long district vice president artu bang nili panang pek ke tapi bang ke ala por buki jutan apna vice president nang pek ke lo vice president nang pek nili pan 2020 long lo Yuva Morcha long
Mani kan isi claim pen namat 2021 pen mi ko puthot November 26 pen mani kan main purang back political hai. Tema siam sar tum ko chengon ini kan jume jo. Masih apu wangbong puta atam ta pajudlong lo pajudlong pameka lo jenon angge experience no te lahai performance kelang pen lo kadu ka be jume pen si nun anang ding mangi kelil hai. Jongsi nangli past mate nangli jongsi BJP long ke claim kita malam jongsi nangli share ten pe nangsi ritum langdam protam te nangli whole youth life bang ke nangli ke Bharatiya Janata Party Ratcharia song long sin nangli apor chipilo te manangli college life pen non la ana journey la so bang ABP long si dole kanama la pen pi ang 2000 main politics long ke bang ke mainstream politics long 2020 kan 20 pen la lo la si nangli experience nangli dak kapek organization tado political organization non congress tado APSLC tado SDC tado nang halap dakle nangli jakom baratum ta chok stabe nangli BJP long nangli kopi lo ke thek long na pen BJP long pen nangli ile tum ham phan ile tum along re phan kopi asai claim pi unji puning ke che kan sinang la ana por nangli dak nangli jakom ke che pi to lo BJP long ni ke bang ke BJP long ideological commitment bang strong ho dak national integration alam se dak thanji lapen dak khai rengnangji le khai so tumta dak protection hai alam ta bang lo khai rengnangji lapen national integration panpat thenangji pu dak ideology do la so ideological commitment bang ni ling do ko lapen dak la Bharatiya Janata Party la founder tum stame da ontodoya matela ha mane kiduk nai tum hansi kan thur pon la so philosophy la so ideology ke en kirim pon so na party pina tase la so na party blotang te tum ka demo along rita non mat ke lanjing tur par pelan hala so non ba jing tur mu chot hai ta la se kaching thur la son ke matha thega party tum malam bang ke sar abdul bang ke messenger puneli matha la se ne bang da bang party na BJP na se nangli experience pen youth satuma phajong si lam the sigat pen message pik thab tam te nangli ko pia message si pik po oge ki me tuma pha la lo nili hin pen pudam bang ke no lom la digital kai digitally advance solo ta da misuse ta penangan theklong tabe unnecessary lahai mane social media platform no hadi lahai debate samukha ta theklong ne neli bange totally I refrain from those things lamanga thema da unnecessary mukha da negativity hormone no la ajak hadi negativity bange tum mane accept oi dan nangji da positive se to matha nangji constructive se to matha nangji la pan necessary pima la hai bang se to matha nangji nilin ben alam hai na se objective to ma ja kong thepi jong se la hai matha pame pen se ki claim dam polutang te tum penahan ke chingthuri bu se nili matha hai lalo nangli FBVP pen nangli mainstream long banglo BJYM long pen non nangli Dakar Anglong long metu kibom apor khutsi nangli panon nangli trams ba ke ningkan ke thong het pusi nangli jithanon ningkan ke thom sitami nangli ke claim ke dam ke mesa nangli theklong ajok nangli paninkan pia na papa pen non nangli kibom lo pen ke ji dok dok lo lasi la puson apor khut am so se nangli phan isi jakong ka che pharang je phan isi arpu kimi na ke tek pon ke Dakar Anglong pan chot kali state long se nangli kam claim je phan isi abar sai nangli ke long don lasi la puson abar sai la puson arpu ke thi ke long dun ajok nangli kumat pansi akero ping tong la ma pansi choren to ke jut si alam aprase ke nili anam pan se chorolo la perandak ni pan kai ke tumhan nangja pon da Karbi Anglong paching thunan pura kemang pen tum Karbi Anglong promas council CM Dr. Tulere Mohangsa alangli guidance pen la pen alangli kan hon kajuso la pen prata aku masih klaim kita mah pang tek pame asalan li hirjume join se ni pesan nang ding bale kile lo an parata da penangan tum bang blessings ni long lo meta pulo da MP kai motion to social system blessing do lo penda rolen kiling da
party the president lapen obviously Rakesh Das nili that Assam Pradesh BJYM long maipu alang ni stamini pan prang pen dan chini to lapen nili pan observation mang dolo performance apa tala si support pilang na pilo an parta la family support bang ke dolo pen stami hari ni pan thang kam ke bang ke ave pan por pen ke party long asai lo ki jo der pui ka do tal hai bang thang kam ke ave pen ni pai po pen dang lo man het nili piso somi ke nili hem so stami tang lain ke kam ke ave la si kadang tu ke kaham tu jinso lapen kacera tu ni le si dala itu masih supportive wife supportive family labna hai chalo lo nali phan neli pajuri kokpo athema por alam do kijutsi Karbengmo Thomas Council CEM Dr. Tuliram Ronghan ke claim ke dan nali ning ke dok nai ithe mate si lotan tan hai gopisi puji sarpan obviously development asal penangan claim lo penangan tum cetenge de time ne ta BJP sokar bang lo pen itu CM Dr. Tuliram Ronghan sar CM ju lu pen ke development asal ke penangan ni dak nang le lo asal lang le pan ini dok nai bang development asal ke tapi kidu kelak pan kerap aning game la pan ni penangan ni halo sarpan ni rong chorolo alang li hen lo Jiten Bey ake hai alang li ke BJYM dak East ka Benglong long amepu kibo ma por hut not state long mate Assam long sitami pejam along dia long sitami alang li sai ki clan ji pani CR pu ke palong pon la bangke vice president mate dun mepu alang li long bi bosini li na ka hum ke ba no polotante at semet ke bangke kaprek dak ST morcha long punon mohila morcha punon lapen jasamet parents ko dia long sitami li tum Karbi atma phan state long BJP atma arpu pi pon bom la bangke li tum thek dunong lo kana ju dun long bom te bon sitami youth mate dak bharatiya janata yuva morcha long bangke ke ching si aban pulo alang li phan arpu ke pek pon lata dun nei phorku asi nang li phan hirjume pa jelo nang li labang sa journey political journey and social nang li paphang no nik no nang li sia kemang do labang sa kemang pachunik no nang li labang so achatai long pen ile tu ma khe phan ile tu malong ria phan akim mesen atomon nangwan pipo ko sinang li hin kan sitame ningke pompensi alang li besa ho pen ke ching ki ke stan lansi intan ko ka do panta kurbang thu dome thakne thank you